Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, srid i nwulef, nettawi-d deg-s la revue de presse mkul ass, la presse sportive, neɣ aɣmis n waddal, anda win i d-nettxeyyir dima le buteur akked compétition. Donc, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ srid akini, anda wen-id-awiɣ d acu i t-id-wwin yiɣmisen ass-akini, n wass n 15 décembre 2019, le buteur akked compétition, wwin-d toujours à la une la JSK, anda i d-wwin d acu d isallen imaynuten. Surfet-aɣ kan, iḍelli ur d-nexdim ara srid-nneɣ, surfet-aɣ i tikkelt nniḍen, axaṭer nesɛa kra n iɣeblan i ɣ-ɛeḍlen ɣef wayakini. D acu kan, ma yebɣa Rebbi, ass-akini tameddit ɣef 9 d asawen, tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen Micro Ouvert, ad d-tili srid, iliwet-d, ikiwet-d s waṭas bac ad d-tawim, ad nwalit d acu i d-itteddun i la JSK ɣer zdat. Ma d tura, ad nɛeddit ɣer la revue de presse-nneɣ. Akka wen-id-nniɣ, donc nextar-d le buteur akked compétition, les journaux sportifs les plus lus dakini ɣur-neɣ. Donc, ma tebɣam ad d-nebdu dakini s le buteur, yella cwiya ubeḥri dakini di temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad wen-d-ssekneɣ akka ciṭuḥ, yella kra usemmiḍ, yella cwiya n waḍu, d axfifan kan akka. La circulation, daymen tettili la circulation i temdint n Tizi Uzzu, d ayen i d-tsellem ṣṣut akini, ma tagnawt, ḥseb teṣfa, teṣfa ur teṣfi ara, llan kra isigna. Donc, voilà, atan ɛeggeḍ akini déjà yecini s la sonnerie akini. Donc, akka d-twalim, ma tebɣam ad nebdut s le buteur, le buteur d acu i d-yenna à la une, yesteqsa-d ladɣa le formateur n la JSK, Guillaume Mulac, ɛla ḥsab le buteur i t-id-yesteqsan, yenna-yasen-d belli ar zdat, la JSK ad d-ffɣen deg-s imyurar ifazen akka Mɛeṭṭal akked Ben Sebɛini, donc, yenna-d belli i tmurt n Leqbayel, les talents neɣ wid yesɛan, amek i s-qqaren s teqbaylit, wid ara d-yufraren s lqima n lleɛb-nsen, llan di tmurt n Leqbayel. Winna d-yerni belli Mekkidac yesɛa niveau bac ad yelɛeb di l'équipe A. Voilà. Di tama-s, Mellal yecɣel d les remplaçants, akken teẓram aṭas n wid i yemyurar wa yeblisi, aṭas n wid yeblisin, u diɣenni yella akka Mḥemrun suspendu, donc ur d-ttekkin ara i temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Burǧ Buɛrariǧ ara d-yilin azekka. Ad d-tili azekka yiwet n temlilit anda, dima di la une, akka ad nkemmel kan s wawal akini, Dob yenna-yak la JSK se qualifiera en Ligue des Champions si, mbeɛd ad nwali d acu yebɣa ad d-yini ɣef waya. Donc, timlilit ara d-yilin, lḥaqiqa, akka d-ketben dakini, gar Velud akked Dumas, sin yisleɣmiyen, win yellan tura d win iruḥen ilindi, Dumas, ad d-mlilen, c'est un duel, meɛna mačči ad d-mlilen kan nutni, ad d-yekki yid-sen ula d Crif Mellal, axaṭer Crif Mellal yeqqel ur yettemsefham ara d Dumas, d ayen i t-id-yewwi Velud, yewwi-d akka Velud akini, d wakini Dumas, Franck Dumas, waki d asleɣmay iruḥen n la JSK, waki d win i d-yusan ɣer dakini. D acu i d-wwin, yenna-yak dakini, les Kabyles pour une troisième victoire à l'extérieur, ma ssawḍen, nettmenni ad terbeḥ. Et les Bordjiens pour une quatrième à domicile, ṣḥab Lburǧ ad bɣun ad rebḥen le quatrième match-nsen à domicile. Velud a supervisé son adversaire, akka d-nnan dakini, le podium passe par une victoire à l'extérieur. Donc, azekka, c'est temlilit akka ara d-yilin dihina, di Burǧ Buɛrariǧ, à huis clos, akken teẓram, axaṭer tettwaɛaqeb Burǧ Buɛrariǧ. Donc, ad d-tili à huis clos, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben s waṭas i sin yisleɣmiyen akked Crif Mellal diɣenni. Voilà, akken teẓram, Bordj Bou Arreridj atan en huitième position deffir n la JSK, mais avec le nombre de points, hein. Donc d waki d ayennat, d taki d lweḍɛiyya, JSK attan i septième position. Akka tettwalim dakini, la JSK xedmen timlili neɣ aheggi-nsen, neɣ l'ultime séance, ass-agi ara tt-xedmen di tṣebḥit dakini di Tizi Uzzu, uqbel ad rzun azekka, ad rzun tameddit akini, cet après-midi, ad rzun, mi ara feḍren, ad awin abrid n Bordj Bou Arreridj, donc voilà d acu i d-yewwi Le Buteur. Dakini Ḥemrun yuɣal-d, il a réintégré le groupe, axaṭer yeblisi cwiya, u diɣenni netta ur d-ittekki ara, axaṭer suspendu, akken teẓram. Donc, dakini, wid ara, dakini wwin-d ɣef Bilal Sbayḥi, yettrajun, bɣan ad t-id-awin ɣer la JSK, neɣ yebɣa netta ad d-iruḥ, ad t-id-awin, akka t-id-nnan dakini, akken teẓram, la presse sportive tettawi-d akka isallen ɣef yiles n les fans, anda i k-nnan insiste pour un recrutement de choix pour cet hiver. Bilal Sbayḥi, émigré attendu à Tizi, ne répond pas aux critères du recrutement hivernal. Acuɣef? Wwin-d ssebbat, nnan-ak acḥal aya ur yelɛib ara, yernu yettbeddil les équipes, ɣef wayakini balak ur t-id-ttawin ara, meɛna diɣenni ma ur neẓri amek i leḥḥunt tlufa-yakini. Donc, voilà, dakini de l'entretien i wen-id-nniɣ n Guillaume Mulac, le formateur n la JSK, anda d-yenna belli la JSK, on pourra avoir des joueurs exportables comme Attal et Ben Sebaini. Voilà, xedmen-as-id un entretien, c'est le premier entretien n Mulac i tettwalim i tteswira-yakini, wagi d le formateur n la JSK. Yenna-yak, en Kabylie, le talent existe. J'ai connu Mahrez lorsqu'il jouait à Quimper. Personne n'aurait imaginé qu'il pouvait devenir l'un des meilleurs au monde. Umbeɛd yewwi-d dakini, oui, Makidache a le niveau pour jouer avec les A. On attend avec impatience la livraison du centre de formation. Voilà, donc, voilà, d waki d-yewwi, grosso modo, mbeɛd d ayen d-yewwi dakini, Mellal aux joueurs, c'est votre chance, profitez-en. Anda i d-yenna belli ilaq wid ara iremplasin imyurar ur d-ittekkin ara, akken teẓram aṭas imyurar tura, Ɛeddadi, Belɣerbi, Ben Crifa, wikini akk ur d-ttekkin ara, xaṭer blessin, rnu Ḥemrun netta, il est suspendu. Donc, d waki i d-yewwi grosso modo Le Buteur sakini, d wikini d isallen i d-yewwi, ad nɛeddi tura ar compétition. Dakini akka d-twalim à la une, à 12 jours du Raja, aucune recrue pour la C1, la Ligue des champions africaine. Donc, dakini, ɛla ḥsab diɣenni compétition, wid nutni, wid compétition, ttawin-d isallen ɣef yiles les supporters, le public réclame Belhoucini et refuse Sbayḥi, pas de recrutement d'un gardien. Akka d-twalim, à la une, i t-id-wwin wayakini. Voilà, demain, Kaba JSK à huis clos, Mellal et Dumas face à leur vieille rancune. Akka t-id-ketben dakini, akka teẓram Mellal akked Dumas mlalen, mačči mlalen-d, yella-d gar-asen wawal di tilivizyu Lheddaf, anda kul yiwen yenna-d ṛṛay-is, acuɣef iruḥ neɣ acuɣef yettaxer. D acu d-wwin deg winnat, donc, dakini nnan-ak Mellal et Dumas face à leur vieille rancune, meɛna diɣenni ula d Velud yettekki i temsalt, voilà, yettekki, Azul fell-awen akkit wid i d-ikecmen, Ḥakim Lunis, Ameqrun Ɛemmura, Masinisa, Hican, Myriam, akked wiyaḍ nniḍen, wid akk i d-yettwalin dagini. Azul fell-awen, surfet-iyi ur wen-id-nniɣ ara azul fell-awen, nniɣ-t-id kan général, atan nniɣ-awen-t-id tura. Xaṭer ilaq ad nɛeddi ad d-nawi un maximum akkagi la revue de presse akini. À 2 jours du match contre Raja, Mellal n'a assuré aucune recrue pour la C1. Donc, voilà, akken teẓram, la JSK ixuṣṣ-itt, le Raja, dɣa la JSK ixuṣṣ-itt un bon finisseur, un bon attaquant ara d-yettawin les buts, axaṭer imi ara awḍen imyuraren n tura la JSK ad awḍen les buts tiswiɛin weḥd-nsen, meɛna ur d-ttawin ara. Donc, pas de recrutement d'un gardien, akken teẓram Ṣalḥi ad iruḥ, dayen c'est officiel, ad iruḥ i la JSK. Meɛna, est-ce que ad d-awin wayeḍ? Apparemment, xaṭi, ur d-ttawin ara wayeḍ. Donc, le départ n Ṣalḥi ne sera pas remplacé. D wid yellan déjà ara ikemmlen lɛeb-nsen. Dakini, nnan-ak les supporters réclament Belḥusini. Donc, d ajewwar Belɛebbas. Dakini diɣen Ḥemrun a réintégré le groupe. Travail devant le but pour les attaquants, xaṭer ttṛatin aṭas, c'est vrai, ɛeṭṭlen, ilaq ad tɛelmen akkit amek ara d-awin les buts devant. Tennis ballon pour les milieux de terrain et les défenseurs. Donc, d wikini i d-yewwi, donc, ɛla ḥsab compétition, pas de surprise dans la liste des 18 contre le Kaba, Bordj Bou Arreridj, donc yella Benbuṭ, Ḥadid, Belayli, Ayt Ɛebdeslam, Mebarki, Zeɣdan, Suyad, Saɛdu, Tizi Buɛli, Becɛira, Lɛurfi, Rayeḥ, Iratni, Rennay, Tafni, Ben Sayeḥ, Lusif akked Banuḥ. Voilà, d wikini i d, d wikini ara ileɛben azekka. Donc, Ḥadid ad yeddu, c'est le deuxième gardien, akken teẓram, donc, Mohamed Yidir Hamdad est retenu pour le déplacement à Bordj Bou Arreridj, sera sur le banc, tandis que Benbut sera reconduit. Akka t-id-nnan dakini compétition. D acu i d-nnan diɣen? Nezla toujours marginalisé. Nnan-ak acu ɣef ur tt-sselɛaben ara. Voilà. Donc, normalement, dakini diɣen première convocation pour Lusif. Voilà. Akken teẓram, atna di les joueurs i ara iratin le Kaba, Magra, wiyaḍ Magra, ma ur leɛben ara, Ɛeddadi, Bunwa, Belɣerbi, i tama nniḍen ad d-uɣalen pour le Raja. Le Raja ara d-yilin ass n 27, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n 27 akini ara d-tili temlilit n JSK akked Raja di Lmerruk, di Casablanca. Donc, d wikini, voilà, ad yili, akka wen-id-nniɣ, le face-à-face akini gar Crif Mellal akked Duma, akked Velud diɣenni. Mais akken qqaren, sin rnan uccen. D waki d lemtel, yeɛni nniɣ-t-id kan akka sans explication autre que nesɛa yiwen lemtel s teqbaylit, qqaren-ak sin rnan uccen. Voilà. Donc, meḥsub Duma weḥd-s, as-zzin Mellal akked Velud, mais nenna-t-id s uqeṣṣer, hein, il faut pas tirer des conclusions hâtives. Voilà. Neḍmeɛ kan timlilit akken yeqqar Crif Mellal sur le rectangle vert, ad d-tili, kul yiwen ad d-issken d acu yesɛa, d acu yessen, amek ara telḥu, donc, amek ara telḥu temlilit, donc ad tili sportive u xlaṣ. Donc, voilà, akka d-wwin dakini la JSK, donc, ad xedmen l'ultime séance-nsen ass-akini ɣef 10, dakini stade 1er novembre, mbeɛd ad rzun tameddit akini ad awin abrid n Bordj Bou Arreridj, voilà. Donc, wwiɣ-awen-id la revue de presse akini, ass-agi di Tizi Wezzu. Tizi Wezzu i d-tettwalim akkagi di tṣebḥit-agi, akka wen-id-nniɣ, donc teṣfa tegnawt, teṣfa tegnawt, ala ufrux, ata ufrux. Atna d ifrax, ttasen-d ar dakini. Donc, akka tettwalim, teṣfa tegnawt dakini di Tizi Wezzu, kulci yettɛedday akken iwata. Ma tebɣam kan ad wen-id-zzumiɣ ciṭuḥ ɣer les bâtiments inan dihna, Ameqqran, Asin Udeḥman, Chaton, Ziva, azul fell-awen akkit, Ḥakim Lewnis, tanemmirt-nwen imi tellam fidèles dakini, ata Tizi Wezzu, daki j'ai zoomé un petit peu, voilà, j'ai zoomé la ville de Tizi Wezzu, akka tt-id-tettwalim dakini, voilà, ata la ville de Tizi Wezzu, anda je vous salue, ad wen-iniɣ kan ihi, ḥadret, le problème iḍerru-yi imi ara d-nerr, bac ad d-rreɣ le zoom, yettaɛer-iyi. Tihina d taddart n Rǧawna, akka tt-id-tettwalim dihina. Voilà. Iwa ad d-yuɣal, yuɣal-d, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Donc, ur tettut ara kan, tameddit-akini, neɣ deg yiḍ-akini, ɣer 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ di tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ Micro Ouvert, ass-agi ma yebɣa Rebbi, ça va, réglen akk iɣeblan i yeṭṭfen, ncallah ad d-nexdem tadwilt-nneɣ, wa d-nqeṣṣret, ad nwali d acu les chances n la JSK contre le Bordj Bou Arreridj, ad d-nawi diɣenni isallen sya u sya, ad ten-id-nejmeɛ akkit, wa d-neqqim tagnit lɛali, ncallah, sauf événement majeur qui peut nous empêcher diɣenni, am yiḍelli, yeɣli-yi-d un événement ɣer dernière minute, ur zmireɣ ara ad d-xedmeɣ le direct. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi vous êtes fidèles yid-neɣ dakini, fidèles à l'émission et les directs i d-nxeddem. Ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ tameddit-akini ɣef 9 d asawen, alamma neɛya. Tanemmirt-nwen, ar tufat.